todos, soy Arturo Castán y hoy vamos a hacer un pequeño paréntesis en esas herramientas de coaching y desarrollo personal. Para ello me gustaría comenzar con una pregunta, con varios aspectos. ¿Qué pasaría si renacieras de nuevo? Si descubrieses quién eres, si descubrieses tu verdadera naturaleza. Buenas preguntas. Para ello tenemos que hacer una digresión y me gustaría explicaros desde un punto de vista sencillo, hay muchas maneras de hacerlo, vamos a hacer una, qué es la meditación y cómo está conectada la meditación con lo espiritual. Vamos a ver cómo son procesos graduales de elevación de conciencia, incluso nos vamos a atrever a intentar explicar de alguna forma, si es que se puede explicar, qué es eso de la conciencia crística o la conciencia de cristal. Para ello, quiero explicaros de una manera, como digo, sencilla, qué es la meditación. Suponemos que, haciendo un símil, una metáfora, la pizarra, vamos a poner que es la conciencia. Pero vamos a hacerlo de otra forma. Fijaros. No digo antiguamente, pero casi ya antiguamente. Podéis recordar qué es esto. Es como si fueran unas tiras de película, de fotografía, antes de las digitales. Bien. Tenemos una tira de película y luego hay una serie de fotogramas. Tenemos un rollo de película de 24 fotos, pues había 24 fotogramas. Si hacemos un vídeo, aparecen todas seguidas. Nosotros en la vida, hay una cosa que me sorprendió, el libro que leí hace muchos años, que nos decía que nosotros tenemos 10.000. ¿10.000 qué? 10.000 pensamientos diarios. Hoy podemos decir, por ejemplo, aquellos que sabéis algo del Enneagrama, sabéis que o pueden ser 10.000 pensamientos, o 10.000 emociones, o 10.000 acciones que hago. En realidad, no importa el número, sino que un montón. Lo que también me sorprendió es que de esas 10.000, el 90% son iguales que las del día anterior. Esto es realmente sorprendente. Antiguamente a estas cosas las llamaban modificaciones de la mente. En sánscrito lo llaman vrittis. ¿Qué quiere decir esto? Pues que nosotros tenemos aquí, como una película, aparece, vamos a ponerlo con un pensamiento. Y aquí tenemos otro pensamiento. Insisto, puede ser un pensamiento, puede ser una emoción, puede ser una acción, lo que sea. Al fin y al cabo aquí tenemos un patrón, este patrón también tiene que ver con nuestra personalidad. Que tiene una manera de hacer las cosas. Una manera de sentir, una manera de hacer, otra manera de pensar. Vale. Entonces, nosotros nos creemos que todo esto es un continuo. ¿Por qué? Porque va tan deprisa o uno lo enlazamos tan rápidamente con otro que nos parece que hay un continuo. Pero si empezamos con el acto de voluntad a querer lo que se dice normalmente, que entendemos, parar la mente, aparecen una serie de estados de conciencia que lo vamos a ir aprendiendo. Una cosa es poner la intención, poner la atención en algo. Entonces hay gente que dice, bueno, pues pongo la atención en los pensamientos y los dejo escapar. Muy bien. Una primera fase que se llama atención, otra fase que se llama concentración. Y vamos a poner meditación. Otro estado. Pero bueno, lo que yo quiero que penséis es que entre pensamiento y pensamiento, como van tan deprisa, insisto, nos damos cuenta, pero que aquí hay un espacio. Entonces, cuando aprendemos esas técnicas de relajación, etc., que hacemos relajación, estaría por aquí. Estado inicial, un estado básico, empezar a relajarnos. Cuando nos relajamos, intentamos que ese flujo continuo que tenemos disminuya en intensidad, pero poco a poco podemos darnos cuenta de que este espacio que hay entre medio lo podemos hacer más grande. Entonces dijéramos que a partir de aquí
se crea, por decirlo así, un vacío. Si seguimos en esa dinámica, en esa atención puesta en esto, poco a poco vamos logrando estados en los que esta separación entre fotograma y fotograma va resultando más grande. ¿Esto de aquí qué es? Esto de aquí es la pura conciencia. Es una conciencia pura, es una conciencia de cristal. ¿Qué pasa en un momento determinado? Pues que nosotros nos damos cuenta que en un momento determinado podemos alcanzar, la gente dice, un alto grado de concentración, etcétera, y nos metemos en esta dinámica y al final surge una cosa, surge espontáneamente un estado, luego así, ¡pum!, que te rapta. En todas las tradiciones a esto lo llaman el rapto. ¿Y este rapto qué es? Este rapto es de nuestra verdadera naturaleza. Este rapto es que se despejan todos los contenidos, todas esas modificaciones de la mente en cualquiera de sus manifestaciones, que puedan ser pensamiento, que puedan ser emociones, que puedan ser sueños, lo que sea, desaparecen. Y entonces, espontáneamente, surge ese estado. Ese estado es el rapto. En todas las tradiciones adquiere diferentes nombres. Normalmente se le llama un samadhi. ¿Esto qué es? Un despertar espiritual. Fijaros, este estado, esto aquí, es magnífico, porque esto es el que ha de venir. Pero veamos que nosotros no hemos hecho nada. Nosotros hemos sido, dijéramos, raptados, cogidos por eso. Esta experiencia, el que la tiene, marca un hito en su vida. Muchos son los llamados, pocos los elegidos. Esto no quiere decir que sea solamente para unos pocos, para todos. Lo que pasa es que nosotros tenemos que, y queremos propiciar ese estado. Pero no hay que hacer nada, ese estado, con la relajación, luego sigue la atención, la concentración, llegaremos a un estado meditativo. Y este estado de aquí lo llaman en muchas tradiciones el cuarto estado. Ese cuarto estado es la conciencia crística. Pero fijaros, para que aparezca este cuarto estado, también en nuestra traducción, en nuestra tradición, mejor dicho, también se dice, cuando estás preparado, aparece el maestro. Eso también, fíjate, se llama, eso es el niño, con mayúsculas. Ese es el Cristo. Ese es el que ha renacido. ¿En qué? Sí, ha renacido en espíritu. Ha renacido en espíritu.